Ikindi kibazo, umuyobozi mukuru w'ishami BMBC, turazi yuko haciye umwanya utari muto, imyaka twavuga hafi igiye gushika 2, mutanguje umugambi wa BMBC Homes mu Gahahe, ariko hakaba hariho abandi bantu bavuga yuko hariho ayandi mashirahamwe amaze kurangura ibikorwa nk'ibi byo gutunganya uburaro rusangi mu gihugu, ariko mwe mukavuga yuko atari byo. Mubisigura gute? Ego, je nanditse kuri Facebook ngo nyana nico gituma bimbajije, navuze nti ndabasubiriyemo. Ibintu biriko turagira vyo kugwiza uburaro, nta yindi sosiyete yubaka yari bwigere ibikora muri kuva igihugu kibaho. Nta yindi sosiyete ikora ibya construction bwigere ibikora. Siko kuvuga nanditse. BMBC ni iya mbere yabitanguye. Ni iya mbere, sosiyete zizoza n'ubu mbere, abandi baraje inyuma yuko twagize imigambi. No gushika no munsi twavuga yuko atari indi shirahamwe ririho rikora ibintu nk'ibi, shirahamwe rikora mu byo kubaka professionnel. Urumva, hari amasosiyete akora mu byo kubaka, hari n'amasosiyete mbere afise uburyo bwinshi yatuboneye izuba canke yazananye ama financement, akora mu ashobora kubaka amabarabara, ashobora no kubaka ibintu binini binini, afise n'amamashini banaturusha. Mugabo hari ibyo bataturusha, murabizi, nk'ibi bya bureau d'étude, nta sosiyete n'imwe biturusha mu gihugu, nta n'imwe, nta n'imwe. Dufise bureau d'étude itomoye, irimwo abakozi bakwiye babimenyereye, mugabo hari abaturusha uburyo. Ariko ibyo kugwiza uburaro, kubaka ama appartement abantu babamo, ibigwati, nta yindi entreprise yubaka amazu irabikora. Izo ziko zirabikora zivyiyumvira, zirabira kuri twebwe. Urumva, ndibuka ko igihe twatanguze n'umugambi muri 2021, twaragiye mu mabanki atandukanye, twatanguye projet dushaka tuze tuyikorane. Amabanki ntiyigeze yemera menshi gose ko dukorana n'umugambi, uvuga ati no ntivyumvikana, ntabyo dutahura, nta bandi barabikora, hari nk'ama risques. Kora kutabitahura neza. Kutabitahura. Kandi birumvikana, gushika aho twabonanye na banki BGF, dusanga bo rero ntibakandagira horoshe, dusanga bo bitahura. Mugabo twabonanye twaratangiye twebwe umugambi wari watanguye mu nyuma. Kandi ndibuka ko twebwe dutanguje umugambi wa BMBC Homes 2021 mu Gahahe, haciye nk'iminsi 3 hari banki nayo yaciye itanguza uwundi mugambi, banki atari ishirahamwe. Mugabo si sosiyete yubaka amazu, yaciye ifise itere, ifise amahera, baciye batanguza umugambi, kuko nyene umugambi n'ujya ufinansa, sivyo? Nyene umugambi nka twebwe muri mu bijya byo mu Gahahe canke mu Itenga canke muri Miroir, amahera yubaka bijya bintu aca kw'ikonti za BMBC n'aya BMBC, sivyo? Abakiriya bagenera konti amasezerano na BMBC, sivyo? Mbere nta n'umuntu aca no muri BGF, nta mu fournisseur wacu yishuja muri BGF, nta konti ugira muri BGF, kuko vyoca bigorana. Ni konti ukeneye kuyikora uri muri diaspora nk'akarorero, turabigufashamo, ntibibaje muri BGF. Nuvuga nta présence y'umukiriya muri BGF ishoboka, kuko ni BMBC bajya n'aba partenaire bifitaniye ama contrat yacu aduhuza mu bundi buryo, mugabo ni BMBC bakiri umuntu, bigakorerwa mu matongo ya BMBC. Rero turamaze kumva ibanki imwe yakoze ivyo bintu ngaha, yari ifite itongo, tuzi ukuntu yayirose, ivyo nta ngorane, kandi ni na vyiza ko turonka n'abandi bantu babikoreramwo bino bisata. Mugo ntituba sosiyete ifise itongo ishobora gutanguza izi projet. Mbere nk'ubu twe dufise umva ama projet atatu. Twegeranije ibibanza byose, ni nk'aho turiko dukorera ubu amahegitari hafi 8, 9 zino projet ngaha i Bujumbura. Mw'Itenga ni hegitari zirenga hafi 7. Ni ukuvuga yuko abavuga ku mbuga ngurukana bumenyi yuko hariho ayandi mashirahamwe akora bino bikorwa byo kubaka uburaro rusange, sibyo? Hari igihe bafatira ku makuru aba akwiragizwa n'abantu, mugabo bajya babivuga kubera abavuga ko hariho abandi bantu nk'ibi bya BMBC bariko barabikora, ni abantu badafise amakuru, si abantu bakora nabi, si inkozi z'ikibi, si abantu si ababeshoya, ni abantu bafatira ku makuru babona mugabo atabariyo. Umuntu twebwe tuzi ariko arakora bino bintu muri kino gihugu ni timu yacu muri BMBC, ni mwebwe mufise amatongo muriko muranguramwo ino migambi, kirumvikana. Rero turabona abandi bantu bariko baraza bagerageza guca aho turiko turaca, ni ikintu ciza cane, kuko urumva. Tutarashika ngaho, mbega mwebwe nk'ishirahamwe amatongo muyakura hehe muranguriramwo bino migambi? Twebwe sosiyete ya kera imaze imyaka 11, rero urumva nimba twakora 11 tutarashobora kuronka ubwo kugura aya mahegitari, twoba eske umva none tuba turiko dukora iki? Si ivyo nyene twashitseko ubu, murazi ko turi timu nini ngaha, turi abakozi benshi, turi nk'amajana nkangahe bakora ku kwezi, abakozi bakuru bajya bita aba staff bagera nko kuri 40 na bangahe. Rero twararondeye ubushobozi, hanyuma turagura amatongo. Sinakubesha, urumva barabizi n'abatugurira barabizi ko ama titres aba basanga ariko yanditseko ari aya BMBC. Kirumvikana rero umuntu amenya ayo makuru azayakorereko. Hari n'amesha amakuru bambwiye ngo hari indi société, ngo ayandi masosiyete ngo bumvise ngo ariko arabikora. Nanjye nti si ibyo, twebwe twarakoreye amasosiyete akomeye harimo na leta. Twakoreye leta mu myaka 11 iheze turiko turakora. Turakorera za Brarudi, za BBS, aba investisseurs batandukanye, ibintu binini binini. Ivyo bintu twigira tuvuga ngo ni iby'iwacu. Nimwe natubajije no ngaho tubabwira duti gendanye n'irya nzu twamwubakiye, niyakwemerera ko tuyinjiramo tuce tuyikujanamo, sinzi iwacu nyene. Mugabo twebwe turiko turakora amazu y'iwacu, unyumvize neza, dufise ko droit de propriété yanditse kuri BMBC. Ajya amazu iyo yaguze uba uguriye amazu BMBC. Ni twebwe twenyene turiko turabikora ngaha mu gihugu. Abandi baba bariko barabikora si kuri no volume, unyumvirize. Kandi ibi ndavyesitaho kubera yuko abantu baravuga ku isi ngo abantu b'ama brevets bazanye agasha. Ego, byarakoze mu bindi bihugu. Ibi bintu abariko baranyumviriza n'abana bazovyara baze bababwire ko BMBC muri 2021 ata wundi murundi aravyubahuka yazanye umugambi wo kubaka ibigwati mu ma appartements, tukaruhinda rukongo, tukagera tout ce qu'on a géré. Abavuga ibitandukanye n'ibyo na benshi bituma babesha ari ibanki bikoze cyangwa undi muntu, ni sawa nabivuze n'ubu abandi bose nibazi, mugabo bareke kuvuga ko hari umuntu abitanga muri ino génération. Nta kindi je no bakubwira. Nyakubahwa muyobozi, ya no mashirahamwe akora mu bintu byo kubaka na cyane cyane yoza asahiriza cyane mu kubaka uburaro rusangi, akabijya koba akahe? Urumva twavuze amabanki. Jewe ndi umufundi muri BMBC, ndi n'umuyobozi wa BMBC. Twarahanganye n'ingorane nyinshi kugira isosiyete yubaka ishobore gushika kuri runo rwego, tugire ivyo nakubwiye, tugire amatongo, tugire mwebwe itimu nini, dutanguze imigambi nk'iyi abandi batubahuka n'amabanki imbere atubahuka mu ntango. Rero hariho abantu baturusha amafaranga. Nk'ubu twebwe turubaka amazu, mugabo kuri arire iri raisonnable ihuye n'amangaje mu bantu bagira n'uburyo bwacu, kuko tubakisha ubushobozi bwa BMBC, sivyo? Rero nk'ubu abantu bozamwo ari benshi, uburaro buca bugwira, hanyuma uburaro bugwiriye ama loyers agabanuke. Hanyuma rero hari ikintu je abantu badakunda kuvuga, mugabo je novuga ibya qualité duha abantu. Kubera ata compétition no kwita y'aba pro ihari mu Burundi, amazu yubakwa nabi. Batahiganwa. Ntahiganwa, ama entreprise ntispecializa ngo atange ibintu binovoye, amazu afise indani heza. Usanga umuntu aje inyuma agakwengeza akaranga inzu akanama design, mugabo indani ari nka wa muntu Yezu yavuga basiga imva irangi indani yari amagufa. Rero amasosiyete menshi uko aguma aza kuri no arire ya BMBC, kuko burya munye BMBC mu byo kubaka amazu turi mboneza. Hariho ayandi ma départements, ayandi ma domaines, kumbura ayandi masosiyete aturusha, mugabo ibi byo kubaka amazu turi mboneza. Nk'ubu nta yindi sosiyete mu Burundi ifise ama chantiers angana na BMBC ihari mu byo kubaka amazu. Ndabizi, byerekana n'abakozi dufise n'aya ma contrats dufise. Nta sosiyete ifise bureau d'études ingana n'iya BMBC hose. Twe kwiyumvira ko na leta ikwiye kutwikorako turavye aho tugeze nko mu ma études. Ngira bazovyiyumvira. Turafise ubuhinga tubona bo bénéfice nko mu byo kunyarusa ibintu. Kuvuga BMBC afise interano niniya cyane ishobora gutanga. Ubu turiko turatuma abantu benshi baronka ivyigwa by'ukuri mu buryo bwihuta, mugabo abo dukenera bose niho turi. Rero uko abantu bagwira niko iyo compétition iryo higanwa mu gihugu rigashoboka, niko ibintu dukorera abantu biba ari vyiza cyane. Hamwe uvuga ati BMBC yubatse inzu nabi, mugabo entreprise iyindi yayubatse neza, entreprise niyo yayubatse nabi, ijya yubaka neza, abantu barundi bazoca baronka rero abantu bubakira ibintu ni vyiza. Nayo ubu uyu muntu arakubwira ngo nakubaka inzu, none urayigaya aca atabikompara, birumvikana. Mugabo gusa ku vyerekeye nk'ivyo vy'akabirya, hanyuma urumva uburaro buragwira. Ubu amazu kubera ati amasosiyete, amabanki atavyijamwo neza kuri ico c'amabanki, nk'uko umukuru w'igihugu yabivuze, je nifuza ko amabanki atahura ko atari amasosiyete yubaka, sivyo? Twebwe BGF turakorana, mugabo nta ruhara rwo kubaka canke bashiramo. Ibi bintu tuvyubaka ari ivy'iwacu, ariko tubigurisha ari ibyo twabyubatse byose ari iby'iwacu n'uburyo ari iby'iwacu. Dushaka rero amabanki amenye nayo nyene arondera yandi masosiyete canke arondere mbere na BMBC abishoboye, ntacyo bitwaye. Baje kuri uwo murindi wa BGF. Mukuru arakuza mutoya. Duko nabo nyene dufashanye twubake igihugu, tugwize uburahara, abantu barundi benshi, ibiciro by'amazu bigabanuke. Ibiciro by'amazu biragiye kugabanuka. Uze kubwira ngo batsinze ku mahera makeyi, hajya hari igihe aba benshi amazu agabanuka. Kumwe nakubwiye, umuntu agushyiramo amakaro, agushyiramo amaparafo n'amatara meza, akuyemwo ivyo agashiramo agasima, agaca impome ntazisige irangi n'isima, amahera agabanuka. Mugabo ntaba yubatse inzu ku mahera makeyi, aba yubatse inzu ihuye n'amahera ufise. Leta kumbure ntiyashobora kwiyumvira iti: "Reka tuzane cimenterie niniya mu gihugu, turonke amasima azimbutse, ibintu byo gukora ivyuma bige ukuntu byo tubona amazu ashagabanuka." Ntahandi bizimbira. Rero amasosiyete agwiriye, urumva compétition igwira, tuca twubakira abantu ibintu vyiza biruta ibyo tubakira ubu. Hanyuma uburaro buca bugwira, ama location, abantu bapanze amazu aca azimbuka. Jeje gituma mbona amasosiyete yogwira, mugabo igihe cose azoba ariko aragwira, bamwe bamenya ko turi imboneza, ariko twaboneye izuba muri bibiri. Yaba amasosiyete twatanze ariho, ntiyari bwigere yiyumvira bino bintu n'ayafise ubushobozi. Yaba ayo mabanki, ntiyari bwigere yiyumvira bino bintu ngo tubibone. Turi imboneza muri iyi génération, muri ibintu byo kubaka amazu yo kubamwo. Jewe nico novuga, murakoze. Sinzi nimba ari nk'akajambo ka nyuma. Ibintu kugira ngo iki kibazo nibaza kimbaza, wakibaje kubera ko ku mbuga zitandukanye twaragize ama publication, abantu bakandika ko bavuga bati hariho société kanaka yarubatse nayo amazu nka muri ko murubaka. Jewe n'umuco ntanze. Turabashimiye cyane, umuyobozi w'ishami BMBC, ku makuru meza muturonkeje. Hama twongeye duhamagarira abakiriya bacu kubandanya bakurikirana amakuru atandukanye ku mbuga ngurukanabumenyi zacu zitandukanye dukoresha, kuko twama tubivuga tuti iyo mwubatse mwubake neza na BMBC.